Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus yang terhormat Ibu Bupati Kabupaten Beritu Selatan, Bapak mantan Wakil Bupati, wabil khusus Tuan Guru kita, pengasuh Majelis Ta'lim Tanwirul Qulub, guru kita Kiai Haji Muhammad Syukri beserta keluarga, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, tokoh-tokoh masyarakat, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka acara halal bihalal untuk saling memaafkan yang diadakan pada malam ini, dapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Kata Nabi, gunakan 5 macam kebaikan untuk beramal ibadah, untuk menaburkan kebaikan kepada sesama sebelum datang 5 macam penghalangnya. Yang pertama, syababaka qabla haramin. Gunakan, kata Nabi, masa muda sebelum datang masa tua. Karena setiap kita ini pasti dihadapkan dengan masa tua, kecuali mati anom. Kalau yang berumur, dia penantian tadi tetap tua. Penyakit yang kada bisa diobati adalah penyakit tua. Kemanapun pian berobat, gulingnya tetap tua. Namun kada percaya, coba akan 6 bulan bulik Al-Quran. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ya'qilun. Kata Allah, barang siapa yang kami panjangkan umurnya, sedikit demi sedikit kami kembalikan kepada asalnya. Kita baru lahir tabaring di kasur, hari-hari berebah di kasur. Kena mentuha merasa itu berebah di kasur, berhiring gin ngali, kayak baru lahir. Kita lagi ke kanak berjalan bekisut betingkaung, kena mentuha merasa itu bekisut. Kami ada orang tua
pengajian kami juga nang laki umur 76 nang bini 70 tak imbai gari anak dede. Jadi mengilangi jemaah kami sekalinya marasnya nang laki beting kaung nang bini bekisut mirip anak kambar di masa lalu. Itu tak boleh asal. Kita lagi ke kanak bak kami di kasur. Kaina mun sudah Tuhan tak kami di kasur pulang. Kada merasa kada. Cuman berbeda. Kalau ke kanak tak kami di kasur, orang Tuhan penuh ikhlas mengangkat, memandii, membajui, minyak arumi, memukuri, menimang, mencium. Namun kita Tuhan tak kami ditilam, tak kami di kasur, kira-kira anak kayak apa? Apalagi menantu, potongan, bisa merangut. Ada orangnya datang tuh sebelah kiri ulon, polir banget maharagu kawitan. Seorang tuh kawitan maharagu, sekali kawitan tuha, masya Allah. Sekali mamanya tak kami pemamai, orang maai je hendak guring tu kami ulo. Hendak kami maai dirasa-rasa niat umah kami tambus pulang ketikar. Bau pulang, bau jingkol aja sidin, bau jaring, bau patai. Wajar ay, bau patai, amun kawitan diumpani patai. Coba umpani hundang galah, kaya pang bau patai. Kita lagi ke kanak, telinga kada pati mendengar. Kaina mun sudah tuha kada pati mendengar kada. Orang kahulunya kahilir. Orang berunding hendak ke rumah RT, ini berpasang sate. Oh jangan cucu makan kan nih kada aja aku belum mengantuk jin guringan berdahulu. Ada ulun hanya ini tetamu orang tua umurnya 98 tahun. Bebual kaulun, alhamdulillah guru aja aku ini masih normal aja. Palihatan masih jelas saja kan pakai kacamata ada. Telinga gin masih mendengar aja. Jadi ulun takut nih, bini pian kayak apa? Hah? Betul, anak nang Tuhan. Ujar pang, telinga masih mendengar. Ditakuni bini kayak apa? Hah? Berarti kan kada mendengar atau? Ada bisa. Mesti ada kurangnya. Kita lagi ke kanak, mata kada jelas melihat. Karena mun sudah tuha mulai kada jelas. Terkumpul anak cucu kada nang pinandunya. Oke, ya pinandu lepian. Ini siapa? Kada Jesiden. Ini cucu nang di Banjarmasin kai ai Jesiden. Ini pangkai pinandu lah kada aja. Ini nang di Pelangka Jesiden. Ada cucu din nang agak wangal sikong ambilakannya duit nang 100.000 habang lah. Oh nih jamun ini pinandu lah. Amun itu aku pinandu ayo kisiden. Amun kita sudah tuha mulai kada pinandu lagi. Kita lagi ke kanak kada begigi. Kaina mun sudah tuha mulai kada begigi. Cuman beda kalau ke kanak kada begigi berebut orang mencium. Amun sudah tuha kada begigi, siapa yang cium? Jangankan orang cucunya kita hambur bukahan. Awas jenang cucu mak lampir datang pulang. Amun kita kada beramal di masa muda, masa tuha tak sia-sia. Supaya jangan tersia-sia di masa tuha, walaupun tuha tapi anak buah kita senang mengambil berkah kita. Harus beramal, harus baik di masa muda. Satu. Yang kedua, wasihataka qabla sakamika. Ujar Nabi, gunakan masa sihat sebelum datang masa sakit. Karena penyakit datang kada diundang, buliknya nangalih. Maka itu jaga kesehatan. Maka akhir zaman ini penyakit mudah datang. Kadang belum tuha penyakit tumpang tindih. Dokter aja bingung, nang mana hendak diobati. Obati reumatik kena asam urat, obati asam urat naik tensi, obati tensi kena jantung, obati jantung bompat kolesterol, obati beimbai duitnya kada mayu. Nah, alih kalau akhir zaman kebanyakan makan daging tensi, kebanyakan udang gelah kolesterol, kebanyakan makan di warung duit habis. Taliwat karap makan di rumah orang sarik.
Makanya ujar Nabi akhir zaman ini 4 nang lakas diambil. Pertama berkah. Akhir zaman ini kadapati barakah lagi. Di dalam pengarang kitab Nasaihud Diniyah, ujar sidin penyebabnya maka berkah diambil Allah karena kurangnya mempererat tali persaudaraan. Makanya malam ini kita kembali mempererat tali persaudaraan di antara kita dengan acara halal bihalal. Orang bahari itu barakah karena orang mempererat tali persaudaraan. Orang kada ketujuh bermusuh. Kalau ada pemilih bermusuh, neneknya turun tangan mendamaikan. Mundemini cucu bermusuh, neneknya turun tangan melawan-akan. Ada orangnya, ada datang malamnya ada. Jadi orang tua kada bisa menengahi anak. Jangan berat sebelah. Makanya telinganya andaknya 2. Ada nang kanan, ada nang kiri. Kita sebagai orang tua dengeri kedua-duanya, hanya diadili. Orang bahari itu kayak itu. Neneknya ngumpulakan semuanya sepupuan. Jangan bermusuh, berdamai. Makanya orang bahari itu hidup rukun. Wah ini kadang ading-bading ada nang dapat taguran. Gara-gara membagi harta warisan aja. Orang bahari membagi harta warisan aman. Dia ada nang berebut. Kenapa? Nang dibagi dede. Ada kucing seperinduan. Oh jangan kata ambil aja ngai kucing kata. Aku banyak ngai kucing di rumah. Ada depok harang sebuah. Bikin dewai pulang. Ada kau dibawa. Diangkat depoknya, tertinggal buritnya. Ada kau dibagi. Aman orang bahari. Tapi hidup barakah. Makanya bila bakal kawinan, bila hari raya, itu hari raya tuh sampai 9 hari raya kada ampe. Mon kada habis semua keluarga dikunjungi, kawan-kawan dikunjungi, kada ampe hari raya. Makanya no kami sana ada kue karing, kue bakak, kue bangkit. Maka di ngarani kue bakak. Kenapa bakak? Tahan lawas. Bulu marat kina. Itu hagin kukulaan yang datang dari jauh. Buat dalam kaleng tem. Kena hari 9 hari keluar kan? Rupoi harisian. Nah di ruruh kemuntong. Begitu maruruh kemuntong, wahin habis tahun. Ada masalah. Kuih ada masalah. Tapi orang rukun. Makanya barakah. Makan nang apa aja nyaman bahari. Wah ini kadang ya Allah, makan ini salah. Makan itu salah. Bahari barakah. Kami makan bahari lauk iwak asin, tapi nyamannya minta ampun karena kami susah. Datuk kami merantau ke Sumatera, kada bulik lagi ke Brebes, sampai nenek kami abah kami lahir di sana, ulun lahir di sana, kada suah nang kesininya. Kayak apa nak kesini berduit gede, tapi hidup barakah seperhungan, bahasa kada meninggal. Makanya bahasa Banjar asli di sana. Ulun hari itu kita ambilkan sesuduk kada paham. Nah, aja sesuduk, sindok di bahasa Indonesia ada. No kami sana sesuduk gitu. Kada berduit kesian. Jadi makan lauk ikan karing tuh. Iwak asin tuh. Amun habis dagingnya kepalanya tuh dipical. Dicampurkan nasi pakai sambal acan, pakai himpalan tuh, pakai belimbing telunjuk tuh, hingus makan, nyamannya minta ampun. Demi ini anak kita sangakan iwak asin tuh, kepalanya suruhnya makan pical kan nasi, ada di hadapan. Jangankan anak kita, kucing aja mikir. Kami di rumah tuh ada kucing, ulun umpannya iwak asin, mehingotnya. Caranya jauh nyau aja. Minta maaf aja. Ada lepel lagi ha. Berkah sudah mulai diangkat Allah. Yang kedua akhir zaman nih. Tadi kan akibat kurang mempererat tali persaudaraan, barakah mulai diambil. Yang kedua yang lekas diambil Allah sifat malu di hati wanita. Makanya kada malu laginya. Pakaian kada nutup aurat kada malu lagi. Ulun buli-buli ke Banjarne transit di Jakarta tuh talawas.
nang tadi 6 jam kadang ulun duduk di kursi ruang tunggu agak mengantuk hanyut sekalinya melibes bibini di hadapan ulun mencigir berdiri di hadapan titih betisnya julun bibini nih angkat pandangan ke atas belum tetamu lagi jawaban ini yang dipakainya silawar kah indero kah ujungnya kada tetamu sampai ke hintuhut kada tetamu juga 2 jari paling on burit hanya tetamu jawaban rupanya bisa silawar handap ulun di belakang cara bangalih dipandang berdosa kada dipandangnya barangnya bagus nang sekong lain lagi memakai selawar pinggangnya kada sampai ke pinggang boleh kita periksa nang di toko-toko itu nang dipasangnya ke burit patok contoh kan itu pinggangnya bukan sampai ke pinggang tersangkut di perbatasan di antara Palangkaraya dengan Banjarmasin tersangkut di Kuala Kapuas duduk di hadapan ulun tajungan ujung silawar asli kelihatan Kuala Kapuas ulun di belakang bingung hendak diitihi dosa ganal kada diitihi kalau ku isok kada di lagi alih kalau akhir zaman kan bocor ujian nabi nih yang ketiga akhir zaman nang lakas diambil Allah sifat amanah migang amanah tuh kayak migang bara api dipegang salah kada dipegang salah menjalankan amanah di akhir zaman tuh berat tantangannya bukan nyaman bagaikan memegang bara api benar kan salah juga bujur kita mengikuti kepanasan juga akhir zaman sehingga yang keempat keadilan mulai berkurang kita kada usah bicara orang kita diri sendiri aja kadang kada adil di rumah tangga aja kada adil amon awan orang ramah di rumah marah-marah ada orangnya malam ulun nyampaikan yang biasa telaku aja amon di ruangan di rumah orang nampak ramahnya nang laki gitu juga amon on bini orang ramah banget lalu bini orang hendak kemana cil aja hendak berbelanja aku jesikin hati-hati cilai aja jalan licin kalau kota pelisit pian nggih terima kasih pian perhatian awan ulun sokannya tup terpelisit tahan tak lakas melacong terputus-putus tali kapal maangkat hati-hati cil dia sakit kepian namun sakit berurut bini orang tekana bini seorang hanya keluar nak kemana toh dia jangan belalah terus dia siapa yang belalah jenang bini wan berbelanja jangan lawas jenang laki nampak gue cari lawas jenang kada pati berduit gini itu kan menyinggung laki kada berduit gawian oh jenang laki hati-hati tuh jalan licin tawai aku dia tuh orangnya sebelah sana sekarangnya tuh kepalisit sedang sarta duduk kenapa jangan laki sudah aku padahkan sakit lo kok semalam maka ambini orang sakit lecel sekali bini orang sakit lo kok padahal kan yang berjasawan kita kan bini kita nang mengandung anak kita kan bini kita adalah bini orang mengandung anak kita itu bahaya itu titipan namanya yang melahirkan anak kita bini kita orang melahirkan tuh pak ibu kan nyaman cakainya nyaman berenak tuh ibu-ibu nih 3 kali seminggu akon berenak cuman melahirkan tuh bukan nyaman bilang asal rabit dunia masa bini salah sedikit disariki itu namanya pak tidak perikebinian namanya maka mulai ini halal bihalal nang biasa kada ramah awan bini kembalilah ramah karena dia nang paling berjasa ibu-ibu sama aja amun awan laki orang beramahnya minta ampun
biasa kok kelinting mulakan banyu. Uja tamu jangan repot-repot mbak, enggak repot kok aja. Cuman banyu wara aja sih dia. Laki orang terkena laki seorang setengah jam bulik begawi belum mulakan banyu. Oh jangan laki ulakan ku pedeng kada melihat ke jorang awan dulu lah seorang. Orangnya sebelah. Maka setelah ini kembalilah kita rukun damai kehidupan di luar dan di rumah tangga, ramah keluar, ramah ke dalam. Itu namanya adil. Kita nih kadang kada adil. Awan anak dia bisa kada adil. Anak dua aja, ada banyak ada. Cuman nang seikong nih orangnya bungas, orangnya pintar, orangnya paasian, penurut, bakti, sayang banget kita. Nang seikong nih orangnya pembabal, kada pendapatan, kada paasian, memberi muar, rupa kayak sawit terandam 6 bulan. Semuanya ada dinya. Kadang-kadang kita membedakan, nang ini disayangi, nang ini kada. Apabila ada keluarga dibualakan, Nina alhamdulillah anakku ini cerdas, ada sama abangnya dia. Anak jadi nama pakaraina, pilih-pilih mata anak. Padahal anak pembebel doh, kadang-kadang bukan salahnya, salah kita orang tua. Waktu pemilu kemarin kebanyakan makan duit kumpanye. Ba-4 nang calon ambilnya ke-4-nya, hari hanya cocoknya ke-4-nya. Aku kada salah, guru ejengnya tak cocok. Tapi kan hangus suara orang. Bini betianan, inilah akibatnya. Alangkah duit nang halal jelas saja, anak belum tentu cerdas. Apalagi nang kayak ini. Makanya jangan kada adil. Minta maaf. Kadang-kadang anak nang kita tidak, yang kita anggap kurang penting, ternyata ini nanti nang berbakti di akhir kehidupan kita. Anak nang kita banggakan tidak menjamin 20 tahun ke depan akan membahagiakan kita. Kadang bisa membuat kita bangkrut. Malah anak nang kita sia-siakan, ini yang membangkitkan kita di akhir kehidupan kita. Kenapa sebab? Karena anak nang pintar sekolah jauh, keluar dari Indonesia nih keluarnya, entah kemana sekolahnya karena pintar. Di sana ada tetamu bibini bungas, maka juga pintar anak orang sugih. Hendak awan anak kita dikawinkan di sana, maka abahnya tuh anaknya sikungannya, abahnya sugih. Bus batubara, bus intan, bus permata, bus berlian, bus emas, bus walet, bus sawit, bus pinang, bus kopi. Tinggal menyambat, anak apa lagi? Ada bayar juga. Amun nak mahayal tuh jangan tanggung-tanggung. Nah kan masih jo mahayal. Kira-kira anak orang tuh hakun lah dibawa ke sini. Ada di hadapan paling seminggu ambil abahnya pakai pesawat pribadi. Terbang dia pakai pesawat pribadi, awak mengejar pakai kendaraan, ada bakal dapat. Garing kita garing masuk rumah sakit, dirawat di rumah sakit seminggu. Siapa yang maharago? Anak nang bungol deh. Kenapa? Inya kada kemana-mana. Inya sekolah SMP kada lulus, masuk MTS kada diterima, masuk pesantren 2 hari antar orang kali maharago. Jadinya menggini kawitan bang di rumah, baharaguan, bagawi, mating makan nyaman, goreng nyaman. Seminggu mamanya di rumah sakit kada singgulikan. Maharagu kawitan, menyuapi, menginumi, menggantikan pampis, memuat, merabahakan. Tetangis mamanya, ini anak nang semalam ku bidakan, ternyata ini nang hadir di saat-saat aku membutuhkan. Kesian anakku, berubuyan banyu mata menangis. Uja anaknya, kenapa mak maka menangis? Kalimpanan aku aja mama. Mamanya, ayo ha nakai ikam, hendak bulik hula, istirahat semalaman barang guring cok lima kainah hanya kesia pulang. Kainah meni mama awan perawat aja.
Hujan anak pada aku naik. Ulun datang ke rumah sakit membawa mama, ada bulik kalau pada membawa mama, tapi anak. Kenapa suka? Karena kalau mamanya garing di rumah sakit banyak orang bilang. Ada yang membawakan soto, ada yang makan sate, ada yang makan buah-buahan. Mamanya garing gak ada kau makan. Inilah mahantopnya. Sudah sigar mamanya dibawa bulik. Setahun mamanya kada garing-garing juga belum. Berpikirnya, kabila kaja nang Tuhan ini garing pulang. Maka anak harus adil. Yang ketiga, waghinaka qabla fakrika. Gunakan masa berduit sebelum datang masa fakir. Nang sudah telanjur berduit, manfaatkan duit. Nang sudah telanjur jadi bos, manfaatkan untuk kebaikan, untuk berbuat baik kepada sesama. Ibu-ibu nang sudah telanjur jadi bini bos, galang kayak kelingkingan, kalung kayak telunjuk, jangan pemalar lagi. Bila ada sumbangan, disumbang. Yang khawatir syuting buai, ibu memalarakan harta, maka sugih pian. Berusialah umur pian kada panjang. Meninggal dunia tapi memudahan panjang. Meninggal dunia kawin pulang laki pian. Inya bilang sehidup semati bualnya itu ibah kawin aja bang. Kaina galang pian nang kaya kelingkingan dipakai bini anom. Kalung nang kaya telunjuk dipakai bini anom. Seorang makatuhok bakikih mengumpulkan duit di alam kubur kada ada nang terbawa. Ditanya di mana ikam menyimpan harta nah galang kabut. Amun bini anom maka hanjilo makai galang ganal. Nyaman inya. Kaina nyaman mati ditakuni, dari mana kau dapat galang? Warisan bini Tuhan yang pemalar. Maka jangan pemalar bu. Amun kada sugih yalah. Bapak-bapak sama juga. Nah sudah telanjur jadi bos jangan pemalar. Apabila ada majlis taklim ini dibantu. Ini ada nah Banyusal Sabir nih, ini Habib Jar. Bagus lagi kesehatan, tukariakan. Bila ada berlebihan kena nang duit banyak, tukari semuanya. Simpani di majelis Tanwirul Qulub, kajian pengajian rutin, minum orang pengajian barakah, tebo mati duitnya. Tapi nang berdua lebihan, nang kada berdua lebihan, bukan sebutul aja, ini seorang aja. Akan orang. Amun duit lebihan, sayangannya mobil Alphard pianan, rumah tingkat 4. Nah, bini berempat. Apa kurangnya? Kenapa maka pemalar? Berusialah umur kada panjang tapi mudahan panjang. Mati anom, bini kada lawas janda apa dikawini orang. Yang sedihnya yang mengawini bini kita tuh supir nang semalam nang hari-hari kita sariki. Makanya mencari supir pak jangan nang gagah-gagah mengawini bini awal apa lalu. Habis mobil Alphard naikinya, rumah tingkat 4 naikinya, bini gen kuliah nyambat ulun dia baik. Nyamannya belingkar tinggal nyamannya. Awak maka membuka usaha habis-habisan, tuhuk lembur. Mati kada terbawa duit, apa kada rugi? Rugi. Mau kada percaya mati berdulu. Dijamin rugi. Maka jangan sayang dengan duit untuk kebaikan, apalagi membantu majlis taklim. Ibu dengan jabatan kada pelit sidin, dosa khawatir ketua kaina diriliasasikan apa jer. Kaina bila sudah keluar dananya undang. Sampai mana betulun tadi? Gunakan masa berduit sebelum datang masa fakir. Di zaman berhari saya dapat cerita tapi kitabnya ulun kada tahu, cuman guru bercerita. Di zaman Nabi Musa alaihi salam ada seorang laki-laki bisi bini. Inya laki bini ini berunding melihat orang sugih nyaman. Bila ada pengajian nyaman nyumbang. Bila ada orang maulah masjid nyaman nyumbang. Bila ada orang mula pondok pesantren nyaman nyumbang. Bila ada pengajian banyaknya inya nyumbang.
nasinya inya nyumbang, tapi kira nang berdua lagi bini. Ayah apa amu jenang bini amun kita nih datang kepada Nabi Musa, minta doakan supaya kita ini jadi orang sugih kadunya. Rupanya datang laki bini ke rumah Nabi Musa, minta didoakan. Sekalinya Nabi Musa munajat, dikabul Allah, inya akan jadi orang sugih. Tapi bukan 6 bulan, 1 tahun. Hanya berniat hendak berbuat baik, ditambahi Allah dah. Minta 6 bulan jadi 1 tahun. Makanya bila kita ada hendak merancang usaha, hendak merintis usaha apakah, pasang niat di hati, karena dimudahkan Allah, lalu 1 tahun sugih. Begitu sugih, dermawan luar biasa. Kenapa? Karena tahun dudi bakal miskin. Ada bersedekah jadi tetap miskin juga, karena jatah cuma 1 tahun. Berhimat bersedekah, ada bakal bangkrut karena jatah 1 tahun. Memang sudah ada jaminan. Jadi kada khawatir, gampang aja. Ada tenang bisa menggisir harta kita karena jaminan 1 tahun. Kayak wahinina, kan Ibu Bupati kan PJ, kada berhak mampir pegawai. Ayolah anak kayak pakainya. Ini contoh aja. Tetapnya jadi pegawai karena memang sudah ada jaminan. Ini 1 tahun jaminannya. Jadi kada takutan kada bersedekah habis-habisan. Tinggal lagi sebulan, 11 bulan dah. Berhimat bersedekah, makin juga bulan hadapan bakal miskin. Sekalinya sudah 1 tahun tak lebih, ada miskin juga belum. Kalimpua 6 bulan. Ayah Presiden kenapa nih? Maka 6 bulan lebihnya takutan kalau istidrat lanjuran. Lalu datang kepada Nabi Musa bertanya, kenapa kami sugih talimpua? Ujian Nabi Musa, ulun gini mah intai juga. Dari jauh kenapa pian maka kada miskin-miskin juga. Jadi Nabi Musa, ulun sudah munajat dengan Allah, kenapa pian di talimpua? Rupanya Allah menjawab, la in syakartum la azidannakum. Allah sudah terjanji berdahulu, apabila royal kita untuk agama, royal untuk berbuat baik kepada sesama, Allah makin royal menambahkan untuk kita. Maka itu kata Nabi, jangan khawatir, gunakan aja masa sugih sebelum datang masa fakir. Kapan? Ketika menghembuskan nafas terakhir fakir kita. Yang keempat, wahayataka qabla mautika. Ujar Nabi, gunakan masa hidup sebelum datang masa mati. Takdir nang kada kawa dihindar adalah takdir kematian. Setiap kita hidup ni tidak bisa menghindar takdir Allah. Sehebat apapun kita kada kawa menghindar takdir Allah. Kayak apa aja kadihingkat. Maka kita berjalanlah seadanya, berusahalah apa yang ada, berdoalah sekuat mungkin, takdir serahkan dengan Allah. Kalau kita memikirkan ke sana, hidup nyaman. Apa takdir untuk kita? 1, takdir untuk kita, al-insan minat turab. Manusia ditakdirkan Allah dijadikan dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah selalu berada di tempat nang rendah. Tanah pada suah berada di atas, nang di atas itu awan. Makanya awan karena di atas terumbang-ambing dipukul angin. Datang angin timur bertiup ke barat, tergeser ke barat. Kasihan nasib awan. Hanya gagah begitu hebatnya tebal awan. Kada lawas menggerbau turun. Hujan hari. Tak gugur sidin. Padahal hanya gagah gugur. Tanah tenang dia pada tempatnya. Maka di mana tanah nang paling rendah, di situ banyak tergenang. Mana tanah paling rendah? Tuh Sungai Berito. Nang ada di sini paling rendah, makanya kada suka karing banyak. Hidup nih, kalau kita merendah, semakin merendah makin banyak barakah. Makin merendah makin banyak. Tapi kalau kita meninggi diri, maka barakah hilang. Maka kita tidak boleh merasa hebat. Ujar Ibu Bupati tadi, kada boleh merasa hebat. Sekalipun kita hebat, apalagi asli kada hebat. Kenapa? Sebab karena hebatnya kita tidak terlepas kerjasama orang lain. Kenapa gangan nangka hebat? Karena ada kerjasama bumbu. Mun kada ada kerjasama bumbu, mana nyaman boleh nangka. Gangan nangka itu kada nyaman.
Kenapa gangan nangka nyaman? Gimana orang bilang nyamannya gangan nangka atau gangan keladi? Karena ada kerjasama bumbu. Makanya nangka kada boleh bangga seorang. Jangan baunga. Sempat tersinggung bumbu berbahaya. Jangankan bumbu tersinggung, garam saja tersinggung terancam. Kata garam, hai nangka, amun pian merasa hebat seorang, kami garam sungguh tersinggung, maka mulai detik ini, saat ini kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Diharapkannya mah. Maka kita kada boleh sombong. Jadi mulia kita kada boleh sombong. Jadi orang sugih kada boleh sombong. Kenapa kita orang sugih hebat? Karena ada orang yang belum sugih membantu kita begawi. Amun kada ada orang susah, orang sugih mana hebat. Kita ni sugih berataan, rumah rusak siapa nukangi? Tukang dedek. Mana ada tukang orang sugih berataan? Siapa nak nukangi rumah pian? Rumah aku aja guna. Bocor rumah siapa nampali? Tukang dedek. Naik seorang nampali kawa, turun ke deweni. Nah, tapi malam di bubungan rumah. Tagah kabun siapa nabes? Orang dah pernah besakan orang ini banyak kabun juga. Nah, bisi batu bara kayu gunung siapa mengurek? Orang di masing-masing bisi kada kau mengurikkan nyawa. Kurek seorang 2 hari juga. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kada kau begawi lagi kita. Berarti kita orang sugih hebat karena ada bantuan orang susah. Maka jadi orang sugih kada boleh sombong. Jadi orang susah kada boleh dengki. Selesai tak? Yang kedua, jadi pejabat pun tidak boleh sombong. Kenapa kita bisa duduk di kursi dewan? Karena ada orang yang memilih kita. Makanya anggota dewan malam ini membuktikan tidak sombong. Maka mau datang ke sini. Itu kan bukti. Karena kan kita didudukkan masyarakat. Kita harus membalas jasanya. Kalau diundang datang, sesibuk apapun. Berusaha itu menandakan kita ini silaturahimnya kuat. Maka tidak boleh sombong. Kalau orang kada ada memilih, mana bisa duduk di kursi dewan? Ulun nih buktinya, kada suah duduk di kursi dewan. Ulun di rumah kursi seorang, kursi plastik, tapi puas. Kursi ulun. Tidak ada yang berani menggisir kursi kok. Gisir coba kau ambil lagi. Kursi-kursiku, rumah-rumahku yang duduk aku suka-suka aku. Masalah buat lo. Tapi kalau kursi dewan 5 tahun akan datang bisa tergisir. Kursi seorang walaupun kursi plastik aman. Makanya kita tidak boleh sombong. Jadi penceramah hebat kada boleh sombong. Jangan milih-milih undangan. Siapa nanti mau undang itu datangi. Jangan sombong. Kenapa sempian hebat ceramah? Karena ada yang mendengar. Mendengar ada yang mendengar. Siapa ngomong ceramah di sini? Ulun disuruh ceramah sorangan di sini. Yang ada parlo, ulun tahan beting kaung bulik terus sorangan aja. Habisan dibawakan orang tali ulun. Ini cak kaum pada hanau gula, pada kanyau gila antara dua ini. Berarti kan hebatnya penceramah karena ada yang mendengar, maka jadi penceramah hebat jangan sombong. Tidak boleh. Karena kita hebat tidak terlepas kerjasama orang lain. Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Kata sahabat Ali, jadilah engkau di sisi manusia paling baik. Apa di sisi Allah paling baik kurang. Tapi sesama kita jangan pernah kita merasa lebih hebat daripada orang lain. Sehebat apapun kita ada kurangnya. Ada kisah orang pintar. Sekolahannya dari lagi. Apalagi di Buntok nih mana ada lagi. Tingkatannya kalau sekarang doktor profesor. Mengadakan penelitian nyebrang sungai, sungainya luas kayak Kapuas kan luas. Tapi pakai jungkong. Ada berdua tukang kayu. Nang sekong di belakang, sekong di depan. Mengayuh perahu tadi, jungkong tadi. Jadi rupanya barang lain apa nang ada suka-suka saya lah. Mulut saya. Masalah buat lo. Pokoknya nang kayu tenang. Duduk di tengah. Begitu duduk di tengah tadi, rupanya profesor tadi nanya, ading nang di belakang nang kayu tadi, ding, kau sekolah tamat apa? Presiden SMP kada tamat.
Kenapa pian kada tamat SMP? Karena biaya kada ada. Kasihan nasib mudik. Berarti ikam ni menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Aturannya sekolah lagi. Tanya di hadapan. Ikam pangding tamat ngapa? Oh Jasidin jangankan SMP Pak Ai. SD jangan di sekolah. Kenapa? Sebab karena kada ada biaya. Maja profesor kasihan nasibmu dengan. Berarti ikam ni menyia-nyiakan separuh hidupmu. Separuh kehidupanmu tersia-sia. Aturan sekolah. Rupanya sampai di tengah sampan bocor. Jongkong tadi bocor. Begitu bocor karam banyu deras. Hujan yang berdua, Pak Profesor, kami mau bertanya. Pian bisalah berkunyong. Hujan Profesor, ulun kan bisa berkunyong. Masya Allah, hujan yang berdua. Berarti Bapak Profesor sudah menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Ini mati, Pak. Pun kami Pak masih ada separuh berkunyongannya kehidupan. Sehebat apapun kita ada kurangnya, maka kada boleh merasa hebat. Sampai mana? Ambat kota sampai mana dah? Bisa layau apa nih? Makanya tirulah tanah, selalu merendah diri, jangan merasa hebat. Karena kalau hebat nanti barakah hilangan. Nang kedua, setelah kita dijadikan Allah dari tanah wa ala turab, kemudian dipersilahkan hidup di permukaan tanah, berjalan di tanah, baulah rumah di tanah, menanam pohon di tanah, menanam sayur di tanah, beludah ke tanah. Adalah orang beludah ke atas. Coba kan dari beludah ke atas, mengalami tabuli kamu hasorang. Bekamih di tanah, walau di atas pohon nior bekamih, ujungnya layau ke tanah juga. Nang sedihnya lagi behira ke tanah. Sambil menduduk sawit, sambil menyabit pinang, parut sakit behira. Hebatnya bulan ini behira, bulan hadapan tumbuh lumbuk. Cabai tumbuh. Kenapa? Sebab karena nang behira tadi malam makan sambal. Bijinya kada lanek. Behira keluar bibit cabai. Sepakit dengan pupuknya. Apa kada luuh pohon cabai? Buahnya labat, lamak pohon cabai itu. Makanya pian kalau ke kabun orang ada tetamu pohon cabai menyaurangan buahnya labat, perlu dipertanyakan. Amunnya ditanam mesti ada kawannya. Pun kada 3 pohon, 4 pohon. Kalau menyaurangan sah orang bihira ada. Tanah dihirai tapi cabai yang tumbuh. Inilah yang dimaksud Nabi. Khairun nas ampa'uhum linnas. Sepaling baik manusia berusahalah menjadi orang yang bermanfaat untuk orang lain. Siapa yang paling bermanfaat untuk orang lain? Pertama, kedua orang tua. Kedua orang tua itu paling banyak memberi manfaat kepada kita. Maka di bulan Syawal pertama sekali orang tua nang kita kunjungi. Apabila sidin meninggal, kunjungi kuburannya. Minta ampun, minta ridha dengan orang tua, karena orang tua nang memberi manfaat. Kita lagi ke kanak, betis 2 jari, sidin tahan berunjur memandi kita. Menguboi begemat pakai banyu nang panas kokok di talam dah. Dipupuri sidin, andeki pulang nang minyak kayu putih kata, di pusatnya jangan masuk angin. Dibadung pulang, disusui pulang. Kena bila sudah anak merangkak tukarakan pulang sesepidaan. Kena bila sekolah ini tukarakan tas nang bersandang di bahu. Pada mamanya manang suah ada betas susah pang behari. Demi anak. Anak na sekolah SD, anak tukar sepatu tukarakan. Pada abahnya sandal gen lain sebelah. Sudah hendak sekolah SD pulang ke tukar sepatu. Kena pulang hendak aliyah, hendak bunda tukarakan pulang. Kena kuliah hendak HP Android pulang. Wah ini HP iPhone ya. HP yang mahal tuh tukarakan. Sudah wisuda hendak kawin akan din pulang terjual kabun. Kena kan manfaatnya orang tua. Mati kawitan harta nang banyak siapa ampunnya, kita anaknya. Masa kita melupakan orang tua? Diheragu orang tua bagus-bagus. Orang nang suka maharagu kawitan itu surga balasannya. Makanya apabila ada nabi si kawitan diheragu, apabila sudah meninggal kirim Fatihah.
amun masih hidup di hereku kunjungi mama seminggu sekali, berenam beeding, nang ada iwak bawa iwak, nang ada beras bawa beras, nang penguliran bawa duit, nang ada berduit beli aja. Sampai ke situ takoni umak, hendak masak napa mak nih ikan baung ni diapai, sana buka sini terpacul galung peninian. Ada apa-apa bahagia kawitan, bulikan kita senang kawitan surga. Balasannya saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang ulun banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.